благословене, славно до Христово іменування, Висондене Божественно се нарече Ісус, Святого паки спомину нас святитело добедичане, величайко душу моя, великий от Василія, не чує розділи, величайко душу моя, присвятний от церківник на вселената. Наши, наследите отцы наши, Вселенские великие учителите, святителите, Василий Великий, Григорий Богословен, Владус, наследите отец наш, Николай, архиепископус Великий, чудотворец, наследите отцы наши, равнопостолите, словенские учителики, Методи, Дивите свет, ученицы, Климент, Динамо, Христский, чудотворцы, Сава, Город, Емелари, наследите Верон, епископ, Мехленский, преподобные, богоносцы наши, Пробчинский, Ивановский, Илофим, Зоковский, Гаврил, Лесковский, Физика Македонский, святители, помолитвите на святи от Ахим Преспанский, Герман Преспанский, на света Замерена Маченица, помолитвите на светите праведни Боговци, Иоакимиана на свети от Василия Велики и на свети от днешния ден Василия Велики. На и самого година Василице, връзение Господу. Господи, Господи, Бога, за село нашто чуја и видоа, како што им беше речено. А кога се навршија 8 дена, да го спомне Господ Бог, Господу Царство, постоянно сега всекогаш и во вечни век. Абине Господ, правио, защо Твое царството, силата и славата, на Отец от Синот и Свети Дух, сега и всекогаш и во вечни векови. Амин. На свите и на Твоя и за много години денешниот празник на светиот Василие Велики, на кани стречна, благословена и вековита од Бога ова наша стара нова година Василица и образението Господово, кој особиот ден Господ му кадува име, што напомнам, и да сте здрави, живи сите, благословени до години да сте повеќе на број. И Господ Бог помолитвите на светиот Василий Велики да изслуша сите ваши молби, барања, потреби, да ве исцели од секакви немоќи болести што имаме сите ние, нашите блиски пријатели, и да дај благослов да продолжиме понатака среќни, благословени, здрави, живи во ова идна нова година. Нека благословено овојното лето на Христово, здрави, живи и секој добро во нашиот живот. Амин. Ja slobodno. Lani na Zolvati godino pječe. Nije strašno. Možda na tije što se čisti na srce. Tako je danas.